Khakchangma chibai, haino hai joto Tiprasa rokno chini Tripura People Foundation Hyderabad team ni bisingtwi chwng tini bukhuk Sanjana ni donation collect khlaimani donation amount no chwng finally Sanjana ni account go eba Sanjana ni family ni account go chwng transfer khaigani thangwi tongo. Kaka, nwng tamni bagwi tini nini sak se onek hamya, nwng khoroksa mwnai Sanjana no bahai khe tamni bagwi chubakha? Bo hamkha ama. आप लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया इन लोगों को हेल्प करने के लिए। आंटी, ये आप लोगों के लिए, संजना के लिए डोनेशन किया है त्रिपुरा के हर लोगों ने। Chwng joto saimano mwnai Sanjana Debbarma cancer ni bemar bai fight khai tongo hwnwi. A bagwi kwbangma Tiprasa luku mwnai Sanjana Debbarma no sak hamrina bagwino joto Tiprasa jani ja je yaksuksak eba jani je mansak rang chubalai tongo. Tei Hyderabad o tongnai chini Tiprasa rok eba Hyderabad Tripura People Foundation team rok bo je borokni mansak kwbangma jaga rang collect khaima bai total 38,403 rupees wngkha, mane 38,403 taka rang karwi manlaikha. Tei chwng amo bo saimankha Hyderabad Tripura People Foundation ni bwkhaktwi MDC Suraj, MDC Sujoy, MLA Swapna and Bai Mary borok bo haino je yaksuksak rwlaikha hwnwi. Abo joto milionio total 38,403 rupees rang wngmani Hyderabad Tripura People Foundation team rok mwnai Sanjana Debbarma ni nukhungo joto rang rohorwi rwlaikha. So phaidi khe Hyderabad Tripura People Foundation ni team leader rokni sinimung eba mung bo saimanlaino. Aro President tongo Don Manik Jamatia, Vice President Mogol Jamatia, Advisor tongo Omor Kishore Jamatia and Dinesh Debbarma, Cashier Omoraj Jamatia, and logio Paul Debbarma or Angel Debbarma akosong. Aborok hinkhe Hyderabad Tripura People Foundation ni team leader rok. Hyderabad o chini Tiprasa samung khainai rok jesa mungsa problem wngkha hinkhe borok bai contact khaikhe belai kheno hamnai. So norok hinkhe Hyderabad Tripura People Foundation ni bwkhaktwi chikonsa video naidi, yagulo chwng teibo mwnai Sanjana ni update norokno rwui rinai. Khakchangma chibai, haino hai joto Tiprasa rokno chini Tripura People Foundation Hyderabad team ni bisingtwi chwng tini bukhuk Sanjana ni donation collect khlaimani donation amount no chwng finally Sanjana ni account go eba Sanjana ni family ni account go chwng transfer khaigani thangwi tongo. Tei oroni bisingo ang kha bai chwng chini Tripura People Foundation ni bisingtwi, Hyderabad team ni bisingtwi hambai yaphargo chini respected MDC Suraj sir, respected MDC Sujoy sir, tei respected MLA madam Swapna and Mary madam no. Hambai rwgo ang not only Tripura People Foundations, all over Tiprasa je chini through khe chini thanigo Sanjana ni bagwi je donation khaihornai rokno bo belai belai no hambai yaphargo chwng. Okay, phaidi chini next update ni bwkhago. Mwnai Sanjana Debbarma ni sak hamya kokno khwnai Thansa Rising Youth team rokbo onek jaitwgo lukuni thani rang thumlai tongo eba chubachu sanlai tongo. Kisa misa je wngmani thumwi phano mwnai Sanjana Debbarma ni sak hamyano hamrina hwnwi. Thansa Rising Youth team rokni founder wngkha Pohor Debbarma, cashier Baithang Debbarma, Khowai in charge Sibsagar Debbarma, amono karibo teibo tongo borokni logi. Tabuk kokle amo se e mwnaisong lukuni thani chubachu sanlai tongphuruno khoroksa dara bini se sak hamya latha sungwi kosogwi himwi tongo. Phiya bobo haino bini je mansak mwnai Sanjana Debbarmano rang rwui chuba horkha. A chwrai je chubachu sanlai tongnai mwnaisong kok swngkha, "Kaka, nwng se sori hamya kosok khe himwi ma tongo khe tamoni bagwi chubakha?" hwnwi. Aphuru e takhuk eba chubanai dara kaptwtwi sakha, "Chini bukhuk Sanjana Debbarma hamwi bachama hai kheno ani sak soribo datino hamtho," hwnwino onek dukhu nangjagwi kabwi sakha. Sunai nai thikhe norokbo e mangpili teibo chwng chikonsa kok sana muchungo. Au, sak hamya sori hamya hwnma bo belai kheno dukhu nangna kono. Tini bo buini hamya chaya jora chubakha, bini hamya chaya jora bo kwbangma Tiprasa luku gana bachai chubana nango. Bo bo haino bini je himwi maya mani eba kosto khe amo khe latha sung hima tong belai kosto eba birman jwngjal tongwi tongna. Tei norok bono kaham khe nugwi sinibo mankha na, laithani eba laithani bisi rogo je lottery thengwi gari mano hwnmani, omo o dara no wngkha na je gari Maruti gari bini lottery prize nango hwnmani, bo haino wngjak tongkha hwnkhe norok bo jodi bo hwnkhe comment khe sari amo bo da. Kaka, nwng tamni bagwi tini nini sak se onek hamya, nwng khoroksa mwnai Sanjana no bahai khe tamni bagwi chubakha? Bo hamkha ama. Oh. Kok kwrwi, hambai, belai khe hambai. Do hamchu. Okay, phaidi chini next update ni bwkhago. Mwnai Sanjana Debbarmano hamya kwlaijak nugwi Subom bai bobo haino bini NGO ni bwkhaktwi bui chuba hormani rangno laithani salo joto rang direct mwnai Sanjana Debbarmani nukhungo thangwi yapharwi rikha. O video nugwi chwng chikonsa kok amono sana muchungo, chubanai borok le tamo chini borok, tamo buini borok. Bwkha tongkhe joto chubao bwkha se kaham wngna nango. Buini borokni bisingo bo kaham bo tongo, hamya bo tongo. Tei chini Tiprasa ni bisingo bo kaham bo tongo, hamya bo tongo. Kok hinkhe abo se. आप लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया इन लोगों को हेल्प करने के लिए। आंटी, ये आप लोगों के लिए, संजना के लिए डोनेशन किया है त्रिपुरा के हर लोगों ने। तो हेलो गाइस, तो आपने जो कल का वीडियो देखा है, तो उस वीडियो में हम लोगों को आज लोगों ने, देखिए, इसके ट्रीटमेंट के लिए इधर पे इतना पैसा दिया, 53,000 हुआ है एक दिन में। तो त्रिपुरा के लोगों को हमारे तरफ से और इन लोगों की तरफ से बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोगों ने इतना प्यार दिया इस बहन के लिए। ये पूरा जिंदा लाश इधर पे पड़ा हुआ है एक साल से। लोग मुंबई में ट्रीटमेंट के लिए जाके भी लौट के आना पड़ा पैसे की वजह से। इधर पे स्टेटमेंट भी है। हमने जो स्कैनर लगाया है वो सपना फाउंडेशन का स्कैनर है, वो मेरा एनजीओ है। तो अंकल लोगों के पास स्कैनर नहीं है, करंट अकाउंट नहीं है, इसलिए 40-50 ट्रांजैक्शन होने के बाद ही वो ख़त्म हो जाता है, ब्लॉक हो जाता है। इसलिए हमने हमारा स्कैनर लगाया और अंकल को ट्रांजैक्शन भी दिखाया, एक दिन में इतना ट्रांजैक्शन हुआ, तो वो सारा पैसा अभी उठा के लेके आए। बहन को भी हमें बचाना है। तिपरासा, बंगाली लोग, हिंदू, मुस्लिम सब एक होके जितना हो सके आप लोग डोनेट कीजिए, इस बहन को हम लोग ताकि बचा सके। आप लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया इन लोगों को हेल्प करने के लिए। आंटी, ये आप लोगों के लिए, संजना के लिए डोनेशन किया है। त्रिपुरा के हर लोगों ने, इंडिया के हर लोगों ने इनके लिए डोनेशन किया है। Ani bwsani bagwi mwsa khlai thumwi eko tini sir song phaio oro, madam song phaio oro riphaikha. Ang bongno onek dhonyobad hambai rio. Tai jara jara rinai no bo ang bongno mar kheno hambai rio. Chini ani bwsajwk Sanjana ni bagwi, Sanjana ni khairokjagwi mwtwi khlai thumwi je mwtwi khe riphainai hor sal tini kosto khlaiwi phaiwi riphaimani mangnai bongno bo onek onek hambai rio ang. Jotono no khulumbai kha. तो हमारे तरफ से भी जितना हो सकेगा, हम जितना दिन तक इसको हेल्प करने के लिए हेल्प लगेगा, हम लोग हेल्प करेंगे। जितना दिन ना इसका पूरा ट्रीटमेंट हो जाएगा, उतना दिन तक हम इस फैमिली के साथ हैं। और आप लोग भी इस फैमिली के साथ रहिएगा, क्योंकि हम सब मिलके हेल्प करेंगे तो ही इस बहन को बचा सकते हैं। ट्राइबल, बंगाली सब लोग मिलके हेल्प कर रहे हैं। तो मैं चाहता हूँ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो सब लोग मिलके, ताकि आपके शेयर की वजह से और दो लोग इनको डोनेशन कर सके। Norok joto hwnkhe puila ni simi pathai jora kaham kheno nugwi khwnai bujino manbai khwnai je mwnai Sanjana Debbarma bagwi kwbangma Tiprasa luku tamo khe jan rwui chubalai tong. Phaikhe chwng tabuk paithago Hyderabad Tripura People Foundation bwkhaktwi chikonsa kok khwnai naino, tamoni hinkhe borok phatar haste tongwino joto Tiprasa bai thansa khe tongna bagwi eba joto Tiprasa thansa khlai logi baksa wngna bagwino message rwkha eba kok kwcharkha. Tei norok bo borok khuteng kaham khe khwnai nainai laisidi. Jotono khulumkha Tiprasa rokno, puila khakchangma chibai tei hamjakma joto Tiprasa rokno chini Tripura People Foundation ni bisingtwi. Tini chwng Hyderabad hastego Tripura People Foundation ni bisingtwi Satnagar area tei Darga area go kaisa survey conduct khaijakha, survey meeting conduct khaijakha, je Tiprasa rok chwng bai hakchal tongmani borok bai jotono chwng malaiyani hinwi o meeting eba survey meeting conduct khlaijakmani tini. Tei chwng belai no khatung laijak tini chini new members, chini Tripura People Foundation ni new members tei chini Tiprasa rok chwng bai loge rwmani bagwi, ready wngmani bagwi. Tei jotono no ang bwkhani muchungo chini Tiprasa rokno, chwng jotono hai kheno chwng je jaga phano tongthung, Bangalore, Chennai, Hyderabad, Mumbai, jotono chini Tiprasa rokno ang thansa tongmani bagwi ang khabai khubai kobokmung narwgo. Tiprasa dopha long live, Bubagra long live. Jotono hambai. Tiprasa! Tiprasa! Tiprasa!